I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor wa phylla ha u new channel. Ki khubor wa phylla kiwa kwah u pynsniaw cha phi wa ah u manpa ya ka kurim u da ka tari akot, neidaw wa slem ko u e ja miet ya o. Tæ nei i daw slem ko u e ja miet ya o kamtæ, yi yoh ko u leh? Tæ ton ap ya kani ka khubor haduh wa kut, khnang wa yow tip lut i ki. Tæ yow krum de yow pynslem, ton sdang i direct cha ki khubor. Ha iwi ni i jia wa sniawma iwa da jia ha Mumbai, hei wa da chah kem u manpa u wa 45 snem i rta ha katu ka sngi Friday, neidaw wa em kti u wow ah ya ka kurim u bun sien da ka thaw akot ha katu ka miet Thursday, kat wa da chrai palat u ya ka, neibhah wa pynlut por wa ra ko ha ka phone yong ka hei wow pait serial, wei kamtæ da pynslem ko wow e ja ya o. Ka kurim yong o kawa 42 snem i rta kawa da tip kam ka Rahat, da mynsaw jur ko neidaw wa chah ah ya lu ko ha i met yong ka, wei kamwa man kattæ da em ko hapoh i sumar ha kawi ka hospital. Katkam wa ong da ki pulit, utæ u manpa u wa da tip kam u Firoz, u wa na New Ekta Society ka Dahisar East, da suba u boi wa da em chan katæ ka kurim u chawi, neibhah da bun kam ko su ha ka phone bait. Neiliang u DCP da ong u wa kiti ki chi kurim da ya choh ya dat ya ma ya tim ki man ka sngi bait hajrong ini, wei da ong u leh wa da dep kem ki ya utæ u manpa ha ka case wa mut wow tynyap bru katkam wa da ujor da ka khon kynthai yong o. Ki pulit da ong kiwa iti i jia da jia i heipor kamwa 12 chiteng i pyrdi synyaw, heipor wa da wan yung utæ u manpa dep tæ phah peh ja u ka ka kurim u, wei katæ ka kurim u pait serial ko jai na ha ka phone ko, wei ym em u ap ko yeiwa ong utæ u kurim ko ya ka iwa da pynchrai ya o. Kamtæ utæ u manpa da chim u da ka tari akot napoh drol, dep tæ ah u ya katæ ka kurim u dang tam 10 thaw, kam ha kti, hakhmat wa ha rkhi. Iti i jia waroh da jia i hakhmat ka khon kynthai yong ki kawa 19 snem i rta, kawa da tip kam ka Rahija, kawa da phone cha ki police control room, dep tæ pyntip ko chaphang itæ wa jia. Neiliang katæ ka khon ki da ong ko kamni, sniaw hi o wa ya choh ki, tangwa kat wa ju ya choh ki man ka sngi ym em hi u bna o ki, tangwa da tiñ o, wei da lai pait smat o yi wa jia, hadien wa sniaw o wa sangkiat, wei wa pan yarap ka bei, iwa ym ju em u jia mynnu mynnu, wei da khyrngiat o wow yoo wa mih snam ka bei, wei u pa wan ksoh u ya ka thaw akot ha kti, ym tip de o yi u leh kamtæ da phone o cha ka 100. Hadien 7 minit wa da dep u phone ki pulit da ya wan ki ha iti i thaw, dep tæ kem ki ya utæ u manpa, kat wa ya katæ ka manbei wan da kit liboh ki ya ka cha hospital. Ki police officer da ong kiwa manda poi ki ha iti i thaw, da yoo kiwa em snam ha sofa wei katæ ka khynnah tap ko ya katæ ka bei ko, kat wa utæ u manpa won chong u ha ka dong samen samen. Ha i thoh cha ki pulit katæ ka khynnah 19 snem da ong ko wa katæ ka bei ko da kyrni ko wow pait serial ha phone ko, tangwa ki bei pun pa pun yong ka ym em u chah ki ya ka u pait serial ko kamtæ. Ish, ha i bang wow pait serial na ai tæ daw ya yap chi kurim. Kamtæ neiliang yong nga kwah u ong cha waroh kitu ki manbei wa kyrni wow pait serial, pait tangwa ham maliñ ya u kurim phi. Tæ du kini donhi kiwa kwah u pynsniaw cha phi, khublei chibun.